Ok les gars, guys, j'essaie de mettre le fil est arraché après les petites brosses. The wire was gone from the little brush, and I'm trying to find a way to put it back on. J'essaie de trouver une manière de le remettre par-dessus. Ça fait 1 heure, je niaise avec ça. It has been an hour that I'm trying to do that. I figured that maybe by there's maybe a trick for this, but maybe like this, putting some wires around, peut-être mettre des choses pour le retenir, mais être capable de le glisser pour qu'il rembarque par-dessus. Parce que c'est tellement tassé que je suis pas capable avec mes mains de l'amener. So, if I do like this, you see those two little wires, they were ripped off. Ils ont été arrachés. Je les ai reposés, j'ai mis un peu de colle. Mais c'est pour le remettre dedans. I'm trying to put it back on. I might have found the trick to put it back on. Okay guys, I think that I got it. I was able that way to put it back on because c'était trop tight, it was too tight. The wires were ripped off from this. It's a brand new bt360. C'est un petit bisontek 360. Il est arrivé de l'encan, je l'ai acheté, je l'ai reçu aujourd'hui, puis ça s'est arraché dessus. It was ripped off. I received it today, and it's supposed to be brand new, but it has 24 hours on it. Maybe the guys played in it in the yard. There's some little adjustment too, like the seat doesn't work, here it still slips. Ça, le siège est supposé de s'arrêter, puis ça s'arrête pas, des petites affaires qu'il va falloir que je check. I repaired, j'ai aussi arrangé le choke ici, qui était pas bien placé. Fait que je l'ai revissé comme du monde, comme c'est supposé d'être. I put it back where it's supposed to go. It wasn't well done. I'm going to have to work with the gas, the throttle. Il va falloir que je travaille avec le throttle aussi, qui est la vis dans le fond là. Là, moi, juste essayé de remonter ça puis de le brancher, voir si ça fonctionne. Parce que d'après moi, la fan ne fonctionnait pas, elle était arrachée. The fan wasn't working. For how many hours, I don't know. It was ripped off. And this is supposed to open more than that. Ça, c'est supposé d'ouvrir plus que ça. Mais ce que je vais faire, moi, grinder ici, là. I'm going to take the grinder and cut it here so that it opens more. But I'll have to be careful. The wire had some loose down there, but I don't know how come it wasn't. It's still there's some loose still that I took. J'ai pris du loose d'en bas pour le remonter de là. Fait que je vais essayer d'enlever ça puis de le sans laisser de morceaux en dedans. I'm going to try to take these wires off without damaging the inside.